Mɛ yí wǎn ná Royal TV Bénin xɔ́ntɔn tɔn, mǐ ɖɔ nǔ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Be sɛkpó sɔ saturday gbe lɛ́ɛ, nǔwiwa mitɔn ɖě bló Gbɛ ce, mǐ ná ɖɔ xó dó gbɛzán mitɔn wú, mǐ ná ɖɔ xó dó gbɛzán ce wú, gbɛzán mɛ kpó tɔn wú wɛ zɔ́n bɔ gbigbɔmɛzɔ́nwatɔ́ Maître Dao, mǐ nɔ yi ɖó agba yɔ sá, bɔ é dó nɔ ɖɔ xó ɖě mǐ sɔgán nɔ gbɔn bó ná vo ɖo gbɛ lɔ mɛ, é nɔ ɖɔ kpó mǐ kpó. Bɔ ní ɖɔ zín ma a kpɔ́n nǔwiwa mǐtɔn saturday gbe ɖě wá yi dɔn, é ɖi ɖɔ ná ɖi kpó kpó awi lɛ́ɛ ɖɔ zín ma, mǐ ná ɖɔ xó dó nǔ e bló PAP, PAG. Nǔ e ɖo mɔ̌ nyí lɔ, Maître Dao é ná ɖe gba ná ɖi kpó kpó awi lɛ́ɛ ɖo nǔwiwa Gbɛ ce azǎn tɛ́ntɔn tɔn mɛ. Maître Dao, mi kú abɔ. Mɛ ɖaxó Ajaka fún, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Mi dó kpɛ́ ná Mawu. Bénin ví súnnu nyɔ̌nu, mi ɖɔ nǔ dó mi. Ylɔ́ ylɔ́ mi ɖɔ Maître spirituel Dao, visionnaire ɖokpó mi. Bɔ visionnaire ce nɔ bló vision gbɛtɔ́ ní a ɖe fí ɖé kpékpé, to ɖé kpékpé ɖo a hɛn a bló vision à distance. Numéro 97 14 77 53. Ka numéro 97 14 77 53, 97 71 42 34. Kan 229 lɔ ɖo nukɔn ná tɔn. Bo kan kpowun fí ɖé kpé ní a ɖe, kan wě sɛ́ dó WhatsApp jí, bó ná nom, prénom, date de naissance towe, nǔ ɖě a nyi ná ɖɔ wɛ. É ná cɛ ná mi. É ná cɛ ná mi. Maître Dao, mi ɖɔ ɖe nǔwiwa mǐtɔn Gbɛ ce ɖě wá yi mɛ lɔ zín ma PAP, PAG ɖɔ wiwa ɖé wɛ, bɔ azǎn tɛ́ntɔn tɔn jí mi ná tínmɛ ná gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Étɛ́ wɛ mǐ sɔgán ɖó nukúnzɔn hwe ylɔ́ ɖɔ mi ɖe PAP, PAG mɛ? Mɛ ɖaxó sí jɛ xɛ Ajaka fún. PAP, PAG, PAG lɔ jí mǐ abɛ́ sɔ wɛ. PAG lɔ wɛ nyí ɖɔ programme d'action du gouvernement, titomɛ ɖě togán mǐtɔn é zé ɖ'ayǐ, bɔ to ná dó fá, to ná hun nukún, to ná mɔ kwɛ́ bó zán ɖo tomɛ fí, toví ná xɔ nǔ ɖo tomɛ fí bó sɔ́ sa ɖo tomɛ fí, bɔ kwɛ́ agǎnɔklɛ́ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ é ná yi aga wɛ ylɔ́ PAG. PAG lɔ ka ɖó titomɛ ɖó gbɛtɔ́, santé, éducation, nǔɖé kpékpé ɖě e wa gbɛ fí bɔ fífá dó tíin. To mǐtɔn Bénin ɖě xwe kótókótó ɔ́, yě zé titomɛ ɖó ná, bɔ titomɛ ɖě yě zé ɖó ná lɛ́ɛ, mǐ ná ɖó ali, mǐ ná ɖó myɔgbán, vǐ lɛ́ɛ ná yi xɔmɛ, dotóxwé lɛ́ɛ ná tɔ́n, ONG lɛ́ɛ ná tlɔ́n to lɛ́ɛ gúdo to gúdo, bó ná gɔ́ alɔ ná togán lɔ, bɔ nǔ ɖě ba é ɖe ná wa n'i wɛ. Togán lɔ ka ɖɔ xó ɖokpó. É ɖɔ mí lɛ́ ma jló alɔgɔ́ ná yovó tɔn ɖě kpékpé. Ɖɔ Bénin ví súnnu nyɔ̌nu, mǐ ɔ́ sú kpákpá, mǐ ɔ́ kpan kɔn, bó hɛn mǐ ná nyí mǐɖée, bó ná jɛ mǐɖée súnnu, bɔ nǔ ɖě mǐ jló ná wa gbɛ fí ná nyí tito wɛ. Bɔ mercredi lɛ́ɛ bǐ, yě nɔ bló gbetastɛ́ ɖokpó, bɔ ministre lɛ́ɛ nɔ nɔ ɛ kɔn kpódó togán lɔsú kpó, bɔ è nɔ ylɔ́ conseil des ministres, bɔ chaque fois yě nɔ prendre décision. Gǎn ɖé mɛ, fí ɖé ná ɖó mɛɖé gǎn, fí ɖé ná zé nyǐkɔ gbǎkún cyɔ́n ná mɛɖé ɖó, yě nɔ ɖɔ fí ɖé ná wa azɔ̌ nyi. Mi á mɔ ɖo azǎn mɛ ɖé ɖɔ ko yi camion ɖé xɔ, bɔ pont xɔ bó xɔ ɖó fí ɖěvo. É ma kpé ganxixo 10. Bɔ è sɔ́ bló, bɔ è sɔ́ gbɔ nɔ. É zé gàdàgàdà tɔn bɔ yě ɖa ɛ bɔ to lɔ mɛ mɛ lɛ́ɛ jɛ axwá dó jí. Ní xóxó hwenu wɛ, ya ɖɔ é nɔ te, é ní bló lě, é ní bló lě. Wɛ zɔ́n PAG lɔ, é nyí programme d'action du gouvernement lɔ, adǎn ma cyɔ nɛ. Nítorí mǐ ɖe xovɛ́ bɛ́ xo ma ɖiɔ ma ɖɔ que xovɛ́ su. Xovɛ́ su ɖaxó. Kwɛ́ hán mɛ sukpɔ́ ɖaxó. Kwɛ́ hínhán mɛ ɖaxó lɛ́ɛ ga wɛ a ɖó mi lɛ́ɛ ma gán ɖɔ. Mɛ lɛ́ɛ sukpɔ́. Kwɛ́ hán ɖe. É tɛ to kwɛ́ ma hán mi nítorí ní ɖɔ que un ɖɛ gbɔn bɔ nɔví ce ɖě lɛ́ dó mi lɛ́ɛ ma mɔ. Fɔ nyɛ ná fɔ. Ganjí. Ní un ka mɔ, bɔ yɔ su mɔ, mi á mɔ ɖɔ. Mɛ ɖé ma ja mɛ ɖé gɔ́n ba byɔ́ nǔɖé mɛ ɖé. Donc ní gbɛtɔ́ ka gbɛtɔ́ ka bó byɔ́ mɛ ɔ́, é ná wa ɖi wɛ. Awegɔ́, mɛ ɖé mǐ nɔ sa nǔ ná sɔ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ, yě ma mɔ kwɛ́ ba xɔ nǔ. Donc mǐ ɖó agban bó ɖó nǔ kpɔ́ din có có mɛ ní ɖɔ nǔ lɔ kpɔ́n kɔ nɔ sa yi ɖ'ayǐ, din á sa yi kpɔ́n ɛnɛ. Ɛ mɔ ɖɔ xɔ wɛ, có ka có mɛ nga tó lé ní wútu bó tó tó. Kaɖi hwenu, ka blá mɛ dó nukɔn. Kaɖi hwenu, é nɔ blá mɛ dó gǔdo. Kaɖi hwenu, é nɔ blá mɛ dó ajaja mɛ. Mɔ̌ mǐ ná zé ayixa dó te. Tó mɛ bǐ bǐ dévaluation tɔn, bɔ mǐ nɔ déva wá, déva wá, bɔ ba yi tó mɛ ɖokpó jɛ akpó akpéta, kpó jɛ mǐ ná ɖu ǎ. É ná cɛ ná mi Maître Dao. PAG élɔ́ wɔ nɛ́ mi tínmɛ ná mǐ nɛ́. PAP élɔ́ é ɖé ka ɖɔ PAP élɔ́. Ɛhɛn, ní PAG élɔ́ ɖó ná yi nukɔn, bɔ è nǎ mɔ kwɛ́ bó sɔ́ ɖó tomɛ fí. È nǎ mɔ kwɛ́, toví ná ɖu nǔ, toví ná vo. È nǎ lɛ gle bɔ kó tɔn ná yi vo tomɛ, bɔ nǔ bǐ ná vo gba yi mǐtɔn lɛ́ɛ ná ɖo tomɛ fí ɔ́, PAP élɔ́ wɛ ná zɔ́n. PAP élɔ́ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ programme d'action personnel. Énɛ́ ɖi ɔ́ mɛ vodún Maître Dao ɖi ɔ́ é zin alɔ adɔ kɔn bó bló bó ɖe wětɔn wěgbó étɔn tɔn. Bɔ PAP lɔ é ɖɔ xó dó formation jeunes lɛ́ɛ tɔn jí. A nyí gbɛtɔ́ súnnu, ka nyí gbɛtɔ́ nyɔ̌nu si, bó lɛ́ kpíkpɔ́n mi din. Ɖi ɔ́ nɔ mɔ mɛɖé lɛ́ɛ ná bɛ́ sɔ́ aga tɔn, nɔ mɔ mɛɖé bɔ é nyí retraité. Bɔ gǎn ɖé bɔ é nyí retraité zɔ́ ɖe kwɛ́ nya kpé. É ba nɔ nyi mɔ̌ ba. Nɛ̌ è gǎn bló gbɔn é ma nyí mɔ̌? Très bien. Hwenu a ɖe a fonction ɖ'ayǐ ɔ́, a ɖó ná ɖe kwɛ́ kpɛɖé ɖó fí ɖé bó dó ajɔ xi ɖé tɔn. Ajɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ a nǎ sú takwɛ́ towe ɖe, bɔ takwɛ́ lɛ́ɛ nǎ zé dó bló to towe ɖó ná. Mɔ̌ ná, mɔ̌ ná. Hwenu a nyí axɔ́sú fɛ́n bó ɖe 1 million tɔn wɛ, bó ka kpɔ́n ali jí bó gbá yɛ xɔ din ɖe Nord tɔn, bɔ gbá yɛ sáki ɖokpó yě sa wɛ nyí akpo 33, kɛ akpo 32. Mɔ̌to ɖě ná zé dó dɔ̌n wɛ, mɔ̌to ɖɔ ɖɔ gasoil vɛ́ kwɛ́, bó zé ɖokpó ɖó akpo 1 da, bɔ lɛ́ kó ɖó akpo 1. Bɔ ali jí din, è nǎ sú ticket kwɛ́ ɖo fí ɖě è xɔ gbá élɔ́ ɖe. Ɖě gbá élɔ́ zɔ́ wá fí bó ɖo byɔ́ axi mɛ, è nǎ sú ticket kwɛ́. Décentralisation mɛ lɛ́ɛ, è ɖe kwɛ́ mɔ, to ná vɔ. A ba xó títí. Nítorí to cɛkpa sɛ afɔ adokɔ, wú ye un ɖɔ, bó ɖɔ que mǐ ɖi, mǐ zɔn kpɔ́ mǐ ná wá hɛn mǐɖée lɛ́ɛ bó yí mǐɖée ɖo alɔ mɛ. To ní nyí gbɛtɔ́, bɔ a mɔ nɔ sú takwɛ́, to de ma yi nukɔn. A ka ná sú takwɛ́, a ɖo anyɔ nǔɖé wa. Mǐ mɔ ɖɔ que mǐ nɔ xɔ crédit ɖo réseaux sociaux lɛ́ɛ jí, mǐ nɔ xɔ crédit ɖo MTN wɛ a, Moov wɛ a, Libercom wɛ a, mǐ nɔ xɔ crédit. Ní mǐ ɖe crédit xɔ, yě lɛ́ɛ takwɛ́ ɖe axɔ́lú ɖe zɔn crédit xɔ mǐ dɔn jí ɖɔ jɛ zɔn nɔ zé mɔ ɖó tló ɖó ná. Amɔ ayi. Bɔ mǐ lɛ́ɛ, ní mǐ jɛ pharmacie bó xɔ amasin kpó din, a nɔ sú TVA, a nɔ sú nǔ yɛ dó takwɛ́ din. Donc consommation nǔɖé ɖu ali to fí tɔn ɖokpó, a nɔ ɖɔ que mǐ ɖe takwɛ́ sú. É bló ɖɔ zǐn ma gbɛtɔ́ ɖě gɔ́n è nɔ wá ná takwɛ́ súsú xwé tɔn kaví yě ɖó boutique ɖé vlavo bɔ yě nɔ gbɛ́ ɖɔ ma ja ná sú, é bló ɖɔ yě wú lɛ́ɛ ma ɖo alɔgɔ́ ná to lɔ nɛ́ ma. Yě alɔgɔ́ ná, yě ma alɔgɔ́ ná to lɔ ɖě kpékpé. Mɛ ɖě kpé ɖě gbé wá bó ɖɔ que impôt wɛ a, takwɛ́ wɛ a ɖó ná sú. Nítorí dá wútu, ní ma takwɛ́ lɔ sú, to dó ma yi nukɔn. PAP lɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖe. PAP mɛ ɖe. Bɔ mǐ ka ɖɔ que mǐ ná bló formation ɖo pa jeune lɛ́ɛ, ɖo vacances mɛ din. Ní ɖɔ que ɖɔ bac résultat fɔ tlóló, formation ná bɛ́ lendemain après oral, donc mǐ ná bló formation ná jeune lɛ́ɛ. Bɔ è nǎ nyí yěɖée lɛ́ɛ yi ɖó alɔ mɛ. Ná nɔ exemple ɖokpó. Àwọn níbi ní vacances mɛ din a, vǐ ɖě ɔ́ nɔ bló tɔfí ní mo sisa. È nɔ xɔ lɛ́ɛ, bó nɔ ɖa ɖe ato jí, bó nɔ sɛ kéwké ɖó tɔfí. Parce que ní a kplɔ́n yɔkpɔ́ dó lɛ PAP lɔ zɔn vo, yě mɔ zɔn nɔ ɖó difficulté ɖo sɔ. Ɖe sɔ ɖě ja. Vǐ ɖě ɔ́ nɔ ɖó anniversaire, yě nɔ xɔ kanlin awe, atɔn, ɛnɛ, bó nɔ yě nɔ zé kpó mɛ. Bɔ kanlin énɛ́ yě nɔ ko ní ɖɔ é wá jɛ sɔ, bɔ kwɛ́ tɛ́ dɔn xá papa lɔ zɔn, kán ahan kanlin mɛ. Kanjí. È zé ɖokpó, è sa. Papa ya mɔ kwɛ́ bɔ nǔɖé ba ɖe yě ná bló. Mɔ̌ já nǔ énɛ́ lɔ zɔn, é zɔn jɛ ma, bó zɔn bló nǔɖé nɔ ylɔ́ assaisonnement. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ zé nǔɖanú, takín, timáti, bɔ é bló bǐ bɔ ní è nɔ gannú xo din bɔ a zé kanlin bó yi fí mɛ din, a mɔ ɖɔ que nyɔ̌nu lɛ́ɛ ní é créé PAP dɔn. Có kan có nyí axɔ́lúzɔ́nwatɔ́, bɔ axɔ́lú nɔ ná ɛ salaire, có kan có zɔn créé PAP dɔn. Axɔ́lú ka ɖɔ to mɛ fí ɖɔ zǐn ma mɛ ɖě ɖe axɔ́lúzɔ́n ma sɔ́ ɖó jlɔ́jlɔ́ ná ɖó azɔn ɖěvo. PAP lɔ ma gbɛ énɛ́. Parce que nǔɖé ní xɔ énɛ́ ko nǔ nya xɔ nɔ xɔ, bɔ a mɔ nɔ sa nǔɖé, axɔ́ ɖu a ɖe. Xóso, tɔn ɖi kpókpó ɖi nǔɖé mǐ ɖu te din, nǔɖé mǐ ɖu zɔn sɔ din, étɛ́ mǐ lɛ́ zɔn ɖa din, étɛ́ mǐ sa din. Wọ́n sɔ Mawu mǐ gbɛ́ ɖe yɔjɔ sa, bɔ ɖi kpókpó nɔ nɔ fí bɔ è nɔ mɔ mǐ ɖe gbɛ títí. Donc mǐ gbɛ́ ɖe yɔjɔ sa, bɔ è nɔ zé nukún dó nɔ kpɔ́n. Donc ní nyí gbɛtɔ́, bɔ a ma ɖe nǔɖé sa, bɔ nǔ jɛ xɔ nɔ xɔ, gbɛtɔ́ nɔ wɛ nyí we. A ma xó sisi, wọ́n sɔ mɛ ɖe kpékpé ɖe tó cí bɔ mɛ ɖe kpékpé ɖe, mi ya tɛ́nkpɔ́n kanbyɔ́ miɖée ɖɔ, je vends quoi et j'achète quoi? Étɛ́ un nɔ sa, étɛ́ un nɔ xɔ? Ní ɖɔ que un ɖó nǔɖé un nɔ xɔ, bɔ ma ɖó nǔɖé un nɔ sa, axɔtɔ́ wɛ mi. Ní un ɖó nǔɖé un nɔ sa, bɔ ma ɖó nǔɖé un nɔ xɔ, axɔtɔ́ nɔ mi. Parce que ní mǐ gɔ́ alɔ ná to lɔ, to lɔ ná fa ɔ́, mǐ ɖó ná xɔ nǔɖé, mǐ ka ɖó ná sa nǔɖé. Bɔ ní nyí gbɛtɔ́ bó yi súnnu glegbé ɖo te, a ɖó ná kpɔ́n vidéo lɛ́ɛ en première position, ɖě nɔ hɛn mɛɖée gbɔn, ɖě nɔ yí mɛɖée ɖo alɔ mɛ gbɔn. É nɔ ylɔ́ application de base, PAP lɔ mɛ ɖe. PAP lɔ sɔ́ ɖɔ xó ɖó ɖě nɔ bló élevage gbɔn. A mɔ ɖɔ ɖě mǐ ɖe te din, gbɛtɔ́ hɛn xɔ kanlin, kokló ɖokpó, gbɔ̌ ɖokpó, han ɖokpó, bó húzú milliardaire. É sɔ ɖě ja. Sɔ ɖě ja. Parce que ní ɖɔ sun atɔn xwe ɖokpó wá yi gúdo, é ma sɔ́ nyí kokló ɖokpó gbɔ̌ ɖokpó ba. É bló gbɔ̌ atɔn, gbɔ̌ 15, gbɔ̌ 20, han 10. Ɖě tɛ́ din mǐ nɔ mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ susu alo jɔwunjɔja mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ɖó portable akwɛ́ gégé ɖe alɔ mɛ, bó nɔ ɖe akwɛ́ yáwú. Bó nɔ hɛn wá dó. Nǔ títá ɖě è nǎ bló, portable è nǎ sa. Portable è nǎ sa sɔ́ alɔ mɛ. Byɔ́ ɖó gbɛtɔ́ yi ɖó iPhone 13. Yě sa 990 000. Bó ka nɔ byɔ́ ɖi 2000 francs par Mobile Money. Bɔ wá kan ní wá ɖe portable bó ɖɔ, tu as le capital dans ta main. Ton propre capital, tu l'as déjà. Ɖi ɔ, mɛ vodún, moi j'ai commencé avec 1500. Bɔ ɖě un dó káká wá ɖó 600 000, bɔ kɛkɛ. Bɔ kɛkɛ káká égbé wá ɖo bazin dó wó ɖo nǔ jɔ lɛ́ɛ xɔ. C'est parce que j'ai commencé un peu plus tôt. Un ko bɛ́ zunkɔ́ kpɔ́n, un ko kun zěmijan kpɔ́n, un ko dɔn kɛkɛ́ví tɔkpá kpɔ́n. Wɛ bɔ maître spirituel, maître spirituel bɔ un nɔ kplé ahwan bɔ gbɛtɔ́ nɔ wá gidi, sɛ́ wɛ ɖe énɛ́ tɔn, mɔ ka nɔ sa énɛ́ lɔ. Parce que nǔ ɖe mi nyí yɛ, sɛ́ mɛ ɖe. Mais ní gbɛtɔ́ ma révélé ná mi, ma nyí nǔɖé. Tɔn ní mi jeune, bɔ portable Android ɖe alɔ mɛ á mi, bɔ é ɖɔ que nǔ já mi nɔ tlé. Mi kpɔ́n téléchargement nabí ɖe mi bló gbe ɖokpó wɛ. Étɛ́ mi lɛ́ɛ mi sa? Crédit nabí ɖě a nɔ xɔ gbe ɖokpó? Gbe ɖokpó wɛ, a nyí kwɛ́ nɔ. Ní a ma nyí nǔɖé ɖɔhun, asi yɛ nɔ ɖɔ xó ɖokpó ɖɔ que súnnu glegbenu ɖě fún mɔ wa nǔɖé yɛ. fɔlínɔ wɛ. A ba xó ce se. Égbé ɖiɖɔ ɖe lǐ jɛ mɛ nɔ ɖe azɔn wa. Égbé mlɔ́ ayǐ vɛ ɖiɖɔ nɔ bló azǎn atɔn, azǎn ɛnɛ ɔ́ nɔ jɛ hɔngbó jí, azɔn wa nɔ ɖe. Parce que nǔ ɖe un ko ɖi kpó xósú kpó bló lɛ́ɛ, ná má gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ bǐ. Azɔn wɛ. Un ka ɖó ná xɔ crédit ɖo MTN sí, bó xósú kpákpá ná yi ɖɔ pé é xɔ, un xɔ nǔ ɖé xɔ sí tɔn, un sa nǔ ɖé xlán to gúdo. Ní a produit ɖé nɔ sa fí, aide-mémoire wɛ, savon wɛ, nɔ sa xlán to gúdo ma. Gbɛtɔ́ Niger ni, Burkina, Sénégal, Gabon, Tchad, Congo, Guinée Équatoriale, Mali, fí bǐ din, États-Unis, Londres, Paris, bó nɔ kpɔ́n nǔ ce ɔ́, bɔ ní ɖɔ mǐ ɖe kpɔ́n lě nɔ ɖɔ sɛ́ dó mì. Ɖiɖɔsú ná má xá mɛ ɖěvo. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ nyɔ́ ɖiɖɔ lɛ́ɛ, axisinɔ ɖe axisinɔ jí jɛ lɛ́ɛ. Xósú kpó ɖi kpó ɖe nyɔ́ mi bɔ to gúdo nyɔ́ mi lɛ́ɛ. Donc mi nyɔ́ ɖɔ que péage lɔ, é ma gbɛ́ nǔɖé kpékpé yí gbe ná ɖɔ que mɛ bǐ mi nɔ Benɛ́ to mɛ. Amɔ̌ péage lɔ gbɛ́ ɖɔ gbɛtɔ́ ma ɖɔ é fɔ́n nɔ. Bɔ ɖiɖɔ bɔ a créé PAP mɔ que programme d'action personnelle lɔ wɛ zɔ́n bɔ programme d'action du gouvernement ná. A ɖó ná ba nǔɖé bó wa. Ɖó nɛ́ ɖɔ mɛ kpó ɖe nǔ ɖokpó ɖokpó wa, é ná zé péage lɔ yi nukɔn. Ɖó é nyaga. Bɔ péage ma ɖó difficulté ɖé kpékpé, bó ná dó xo gǎn to lɔ ní dó yi nukɔn. Mɛ ɖaxó, mi ɖɔ ɖɔ zín ma nɛ́ ɖɔ yě ɖɔ nǔ e bló kplɔ́nyijǐ alavɔ sín examen ɖě yě yí wá yě ɖɔ fó din. Mi ná zé tito mɛ ɖé bó ná ɖe. Étɛ́, nɛ̌ wɛ ná yi gbɔn, nɛ̌ formation ɔ́ ná yi gbɔn? Formation ɖé mi ná bló din wɛ nɛ́ ɖe. Mi ná besoin, mi ɖe bɛ, mi ná bɛ tournée mi nɔ. Ɖo tournée lɔ mɛ, mɛ ɖé mi kplé bó mɔ bó ɖɔ xó ná lɛ́ɛ, mi ná kanbyɔ́ ɖo so ɖé dó mɛ ɖɔ étɛ́ lɛ́ɛ mi lɛ́ɛ nɔ sa fí ɔ́. Bɔ nǔ ɖě yě nɔ sa fí ɔ́ lɔ jí mi ná ɖɔ xó wá yi dó. Ɖé mi jɛ Nord din, yě nɔ dó coton ka yi. Ní mi ka dó coton, sa coton lɔ bɔ yě wá xɔ coton lɔ mi sí, kwɛ́ lɔ étɛ́ mi nɔ dó wa? Coton kwɛ́, é hɛn ná xɔ gbǎ. Coton kwɛ́, é hɛn ná xɔ soja. Coton kwɛ́, é hɛn ná nyi koklo. Coton kwɛ́, é hɛn ná dó vǐ xɔ mɛ. Coton kwɛ́, é hɛn ná zɔ́n vǐ ná dó byɔ́ formation ɖěvo mɛ. Bó ná zɔ́n ji kwɛ́. É ná zɔ́n xɔ́sú ɖě nyí coton dótɔ́, a hɛn ná dó bló formation ɖěvo. Bɔ mɔ coton sín temps wá yi, azɔn ɖe kwɛ́ mɛ zán. Parce que mi nɔ mɔ ɖɔ que è nɔ ɖɔ saison. Ní saison nɔ wá yi lě, xó wɛ nɔ wá. Bɔ kwɛ́ ɖě mɛ ɖé xa mlíya ɛ, é nɔ ba kpɔ́n koko, é ma ɖɔ wá yi mɔ ba. PAP lɔ nɛ. Parce que hɛntɔ́ ɖé kpé ma tín ma. Ma nyɔ́ saison zán wɛ zɔ́n hɛn nɔ tín. Ní jǐkún jija, è nɔ zé gobelet ɖó fí ɖé, nɔ yí sin kpɛɖé. Bɔ ní jǐkún ahan, è nɔ zé sin ɖé nɔ zán. Maintenant, il faut réserver un peu d'eau. Aux saisons pluvieuses, il faut prendre l'eau. Mais saison sèche, mais è nɔ zán sin énɛ́ lɛ́ɛ. Donc, mi ná nyɔ́ ɖɔ que mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ayɔ ɖɔ. Kpɛɖé mɛ mi ɖe, è nɔ tɔ́n gbe mɛ ɖé dɔn. Il faut chercher à savoir qu'est-ce que j'ai entrepris pour devenir moi-même. Bon, gbígbó mɛ zɔn ɖiɔ ka nɔ wa visionnaire mi. Donc ní ɖɔ que mi bló PAP lɔ bǐ ɔ́, bɔ a choisi filière ɖó yi. Ní é ma ɖe compatible na aura ɖó yi, mi agbɛ wɛ. É bló ɖɔ ɖɔ zín ma ní ɖɔ azǎn ɖo formation lɔ mɛ, ní é ɖɔ ɖɔ zín ma mi kan xó bí mi jɛ agbègbè ɖé jí bó kanbyɔ́ étɛ́ mi ka nɔ bló fí, bɔ mɛ lɔ ɖɔ zín ma nǔ lě mi nɔ bló. Vɛ mi nɔ jí mi ná bló formation, bɔ a dó lɔ ɖɔ a hɛn a bló yɔ, a hɛn a bló yɔ, a hɛn a bló yɔ, a hɛn a bló yɔ. Bɔ ní é yɔ ma marché, yɔ ná marché, é yɔ ma marché, yɔ ná marché. Ɖó susu wɛ nyí gbɛtɔ́ ɖě zé nǔɖé bó ɖo bǐbló ɖo te sín azǎn jí bɔ é má nyí nǔɖé yě ná bló. Bó ka ɖe kanván bó ɖɔ ma kwɛ́ mɔ. Bó ɖɔ que yě ɖe gɔ̌ dó jɛ, yě má ma mɔ kwɛ́ ɖagbe ma tɔn. Alors que a ma ɖó investi ɖo nǔɖé mɛ, a ɖó investi ɖe. Asi jɔ tɔn ka xó ɖokpó ɖokpó, papa, un ka ná sa alikún a, un ka ná sa gbǎ ya, un ka ná sa soja a, un ka ná sa timati a. Ɖě un kpɔ́n asi zɛ to mɛ, ó nɔ jló sɛ to nɔ ní sa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Bɔ ní kplɔ́n ka jɛ sí tɔn lě, é mlɔ́ yi dó wa nǔɖé kpékpé. Ɖě wɔ zú kpakpa dó ka bó dó gbadó jɔ dó diɛ. Mi sa gbadó din ma, mi ɖe gbǎ yi sa din ma. Tɔn ní a ɖe gbǎ ya xɔ nú kan mi byɔ́. Ajɔjlá mi ɖe bǐbló gbɔn fí ɔ́, akwɛ́ énɛ́ jɔ mi asú dó vo. É ná cɛ ná mi ná mi wlán nǔwiwa gbɛ́ ce tɔn bó nɔ kpɔ́n ɖě sɛ kpó sɔ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá kpódó Maître Dawo kpó. Maître Dawo, bé nǔ e mǐ ná bló kpowun wɛ nyí ɖɔ zín ma hweɖénu gouvernement mǐtɔn, mɛ e kpacɛ ná to lɔ, yě zé nǔɖé ɖó te bó ɖo bǐbló. Mǐ ɔ́ sú kpakpa dɛ̌njijɛ mǐtɔn, xúxɔ́n dídó mǐtɔn wɛ ná gɔ́ alɔ ná yě bɔ nǔ e yě zé ɖó te bó bǐbló lɔ lɔ ná mɔ tɛn bó nyɔ́, wɛ nyí xó ɖé mǐ ɖɔ lɛ́ɛ. Bó sɔ́ aga ɖɔ ayé ɖɔ que gouvernement mǐ lɛ́ɛ wú é gbɔ adɔrɔ ma. Bó dó yí togán lɔ ba. Gbɔn ná. Togán lɔ mǐ lɛ́ɛ wú é gbɔ adɔrɔ bó dó yí to lɔ ba. Parce que mɔ que Béninois mi ɖɔ ma fainéant. Parce que y a, yě ɖɔ 12 % ka 13 % wɛ mɛ l'administration publique. Mais ɖě nyí particulier bó nɔ wa azɔ̌ lě bó nɔ sú axɔ́ takwɛ́, yě wɛ nyí gbɛtɔ́ 83 % ɖě gǔdo lɛ́ɛ. C'est que gbɛtɔ́ 15 % jɛ axɔ́lú ɖo ná. Axɔ́lú ɔ́ zú nyɔ́ que gbɛtɔ́ ɖě nyí gbɛtɔ́ bó ma ɖe azɔ̌ wa, wú ɖi wí ɖi súnnu lɛ́ɛ ɖo kaxo, mɛ nɔ sa gan, mɛ nɔ sa ciment, fer, mɛ nɔ sa kpánu, mɛ nɔ sa timati, takín, gbǎ, mɛ nɔ lɛ gle. Amɔ̌ que association énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Gbigbɔmɛzɔ́nwatɔ́ mi lɛ́ɛ nyí ɖe mɛ e ɖe azɔ̌ wa ná yi ɖe kpó ɖɔ mɛ e azɔ̌ wa ná xɔlú, mɛ̌ nú wɛ vo ɖo yě wá we lɛ́ɛ mɛ? Nǔ e mɛ lɛ́ɛ bǐ jɛ́n vo. Tito mɛ ɖo azɔ̌ mɛ wɛ nyí vivo lɔ. Tito mɛ gbɔn ná. A ɖó ná ɖó tito mɛ ɖo azɔ̌ towe mɛ. A ɖó ná ɖó tito mɛ nǔ ɖě a nɔ wa mɛ. Xósú ɖě a ɖe fɛ́n nyɛ, nǔ ɖé tíin mɛ ylɔ́ programmation personnelle. Programmation personnelle, formation nɔ mɛ ja é ɖe ɖɔ ɖe bɔ. Tíin ɖé tíin ylɔ́ programmation personnelle, programmation personnelle lɔ mɛ ɔ́. Ɖě zé xósú bɔ è ɖɔ que xósú journaliste, xósú animateur, xósú ɖó ná ɖó ɖo sun ɖokpó mɛ animation atɔ́ɔ́n. Xósú yi animation atɔ́ɔ́n lɔ lɛ́ɛ, nabí é nɔ mɔ ɖo animation ɖokpó mɛ? Ɖě dɛ́ fí lɔ lɛ́ɛ kwɛ́ lɔ lɛ́ɛ fí dɛ́ nɔ byɔ́. Xósú ka ɖó tito mɛ ná kwɛ́ ɖě ya mɔ ɖo animation ɖo sun ɖokpó mɛ lɔ. Ka xósú mɔ kwɛ́ lɔ kpó mo bɛ́ ɖó akpo mɛ, Dawo kplá ɛ, Dami é nu bǐya we, Jaki kplá ɛ, é nu bǐya atɔn, Paul kplá ɛ, wɛ ɖe vɔ, é jɛ azǎn tɔn mɛ, animation ɖěvo, ní gbɛdo mɔ, a ma ɖó tito mɛ. Yě ɖo mɔ ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ gbá xwé, yě xɔ hǔn, yě da asi, yě bló mariage, yě zán kwɛ́ ɖaxó ɖaxó, yě wa nǔ ɖaxó ɖaxó, tito mɛ yě ɖó. Tito mɛ énɛ́ lɔ wɛ nyí nǔ títán ɖé mǐ ná kplɔ́n jeunes lɛ́ɛ. Parce que jeunes sukpɔ́ tíin bɔ ils naviguent dans l'air. C'est que yě ɖo zɔnlin ɖi. Bɔ gbɛzɛ ma nyɔ́ fí yě jɛ. Gbɛzɛ nɔ ɖe, yě ɖo ɖe. Ils vivent la tête baissée. Jeune ɖó ná vivre la tête debout et les yeux écartés, et bien viser le futur. Sɔ kpíkplɔ́n wú yɛ zɔn mǐ lɛ́ɛ yi fí. Parce que gbɛtɔ́ sukpɔ́ nɔ ɖɔ que ɖikpó Dawo bó ka bɛ́ ma, nɛ̌ ka bló gbɔn bó wá? Vodún ɖě yi lɔ wɛ a, klɛnsi ɖě ɖó yɔ ɖó nǔɖé a. Vodún jɛ wɛ ya si ye. Bella Isabelle Dossa wɛ nɔ ɖɔ mi ɖɔ wǐ lě e nɔ bló gbɔn. Mi mɔ mɛ ní bɛ jɛ ayǐ sɔ. Nǔɖé tó jɛ ayǐ ɖíe, mi ma ɖó wá jɛ ayǐ. Mi ɖó wá tirer leçon ná ayǐjijɛ tɔn. Ɖó é dɛ sɔ zé jɛ ayǐ. Ní ɖɔ mɔ̌ nɔ gbɛ títán, bɔ é nɔ yá yi xó. É nɔ ɖɔ mɔ wɛ lɛ́ɛ ma la se. Eya, nzɔ nɔ ɖɔ, mama xó ɖíe ɖíe a ɖɔ, nǔgbó ma. É ka nɔ vɛ́ nɛ, ń ɖɔ ɖɔ que xó títán ná mlɔ́ yá wǔ yi. Ó gɔ̌ tó tɔ́ lɔ nú mɛ ɖěvo ɖɔ wɛ nɔ yi. Deuxième changement lɔ. Awetɔ́ xósú. A nyí gbɛtɔ́ bó ɖo to mɛ fí. Ɖo foyer towe mɛ a ɖó ná ɖó tito. Ɖe azɔ̌ ɖo ɖe nɔ wa mɛ a ɖó ná ɖó tito. Xósú a nyí, nɛ̌ é ná ɖɔ n'i? A nyí mɛ nɔ to kɛkɛ́ví, a nyí milliardaire. A nyí sa pure water bó ɖó tito mɛ, a ɖó milliard. Milliard, mɛ e ɖó milliard, yě nɔ zɔn ma yě nɔ mi ɖó lɛ. Yě nɔ jɛ nyǐkɔ dó kpó ma. Xósú. Azɔ̌ wa bɔ é jɛ yě. Azɔn jí, azɔn jí. Wọ́n yẹ milliard ɖó. Bɔ azɔ̌ wa ɖó wa dɛ, é ɖó wa. Vlavo o milliard ɖó ní ná hɛn azɔn gbɛtɔ́ jí bó wá gbɛ fí cóbɔ gbɛtɔ́ ná glɔ́n ali ná gbɛtɔ́ wɛ ma ɖó ma. Sɛ́gbó ko ná gbɛ we ɖe kpó, hwi ɖésú zé alɔ mɛ jɛ kpo ɖe. Osɛ́ ko ná gbɛ we ɖe kpó ɔ́, hwi ɖésú zé alɔ mɛ jɛ kpo ɖe. Gbɛtɔ́ ɖó milliard bó zɔ́ ba ɖó akpókpó te. Mɔ̌ jɛ gbɛtɔ́ ba ɖó akpókpó te bó zɔ́ milliardaire. Xósú ɖiɔ ma ná ɖiɔ ɖó zé ɖiɖe dó akpá jí nɛ. Sɔ ɖ'ayǐ mɛ lɛ́ɛ ɖo ko mɛ. Égbé jí mɔ̌ zɔ́ ɖo ko ma. Gbɛ jí ɖo jló yi. Ɖó mi lɛ mi o mɔ ali lɔ wɛ zɔn. Ma mɔ ali lɔ, un ɖe ali lɔ ba lɛ. Bó ma ka jó tɛn ce mɛ dó. Nɛ̌ ka ba ali lɔ gbɔn, nɛ̌ ma jó tɛn mɛ dɔn dó gbɔn? Très bien, xósú. A ɖó ná ɖó mi lɔ ɖokpó ɖokpó ɖo. Bɔ a nɔ kpɔ́n ɖokpó ɖo gbɛzán jí sɔ dɔn nɛ̌ ka ɖe. Òwe mi akpó ɖokpó dá ɖe sisa axi mɛ. Axɔ kpó. Bó zé jɛ xóxó kan. Un já nyí ɖiɖe, je vais être moi-même. Ka bó wɛ. Ɖě sa ɖe axi mɛ kpowun kabí yě nɔ wá xɔ Dawo gbɔn. Awo ma byɔ́ wɛ wě ɖe asa wɛ. Zé wě ɖokpó kan bɔ ɖɔ je vais être moi-même. Bó nɔ kpɔ́n ɖɔ que nɔ kpɔ́n hwiɖée mɛ ɖɔ que est-ce que je suis fier de moi-même? Est-ce que un kpa kɔn bó mɔ ɖɔ que nǔ ɖe bló un ɖe? Gbɛtɔ́ hɛn ná kpɔ́n miroir mɛ bó nyɔ́ kpɔ́n cóbɔ xó ná ɖe gbɛzán yětɔn wú ma. Mɛ ní jɛ xó kanbyɔ́ wí ɖé jí. Mɛ awetɔ́ ɖé mɔ ɖó ɖɛ̌ bɛ́ mɛ ɖé wɛ xɔ zun kpakpa. Le moi intérieur mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ la connaissance de soi vient de là. Ní ɖo xɔ nɔ kpɔ́n wě mɛ, mɔ nɔ kpɔ́n ɖɔ que journée gbe tɔn ɖé ná to ɖo ɖi, bó ɖó tito mɛ ná gbɛzán towe. Xósú sun ɖokpó mɛ ní mɛ ɖé ɖɔ ɖɔ que wě xó ɖé mi ɖɔ wɛ, ɖé un jɛ xwé kpɔ́n mɛ jí gbɛzán yi ɖi wɛ ɖɔ wɛ. Wọ́n zɔn Ivoirien lɛ́ɛ nɔ ɖo miroir kpɔ́n wě lɛ́ɛ bǐ nu. Ivoirien lɛ́ɛ nɔ ba ɖɔ que yě ní kpɔ́n mi. Nǔ e zé ɖo miroir kpínkpɔ́n mɛ, nǔ e zé ɖo wěkín kpɔ́n mɛ mi lɔ, é ma wo yí ɖi ɔ́ sú ɖě fí. Mɔ̌ wɛ ma wo yí mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n ɖó lɛ. Étɛ́ ɖɔ mi ɖe bó mɔ ɖɔ ta? Nǎ ɖɔ we kpɔ́n ɖe ɖɔ que ní a ba ɖɔ gbɛzán mitɔn ní ɖyɔ́ wú mɛ, wě mɛ a nɔ kpɔ́n. Il faut te regarder et t'apprécier toi-même. Parce que ní a nɔ kpa mɛ ɖě lɛ́ɛ bɔ a nɔ kpa hwiɖée, a wɔ jɛ ayǐ. Ní a nɔ ɖɔ que mɛ ɖě lɛ́ɛ nukɔn, mí lɛ́ɛ ɖo godo, a wɔ jɛ ayǐ. Mɛ xɔ́sú kpakpa, a ɖó kanbyɔ́ ɖɔ tito mɛ dɛ́ nɔ ɖe wě lɔ kpínkpɔ́n mɛ. A ɖó kanbyɔ́ hwiɖée ɖɔ nya mɛ ɖe a wɔ ɖi kpó gbɛ xo ɖɔ te, ɖi kpó gbɛ xo a ɖɔ. A ɖe wě lɔ kpɔ́n nɛ hwiɖée xo ɖɔ, a xo ɖɔ hwiɖée nɛ ma, ɖi kpó gbɛ xo a ɖɔ te. Nɛ̌ gé mǐ nɔ bɔ yě mi kpa mí? Parce que mɛ ɖěvo ma xo kpɛ ɔ́ zɛ. Yě ga ɖɔ mɔ̌ wě lɔ ná gblɔ́n ná mɛ. Wě lɔ ná gblɔ́n ná mɛ ɖɔ que mǐ ní nɔ li. Nɛ̌ nɔ gblɔ́n ná mɛ gbɔn? Ɛ a ɖɔ ɖɔ que wali yɛ ɖe a ɖo wali ma nyɔ́. Parce que mɛ wɛ ɖo mǐ mɛ. Mɛ títán nɔ ɖɔ xó nǔgbó, mɛ awetɔ́ nɔ ɖɔ lalo. Lalo lɔ ɖo dominer 98%. Bɔ nǔgbó nɔ dominer 2%. Ɛ nǔgbó mɛ, nǔgbó lɔ ka ɖó dominer ɖo 98% bɔ lalo lɔ dominer 2% ɖo anyi. Mais lalo lɔ yi tɛnmɛ káká bɔ é nɔ zé go yi. Lɛ̌jɛ dɔn. Lɛ̌jɛ dɔn. Bɛ jɔ bíbló, ɖi kpó Dawo kpó ná dó gbɛ xó tɛ yɛ mɛ gbɛtɔ́ yɛ nɛ, xó sɔ ɖe nya yɛ ɖe dɛ ka wɛ, ɖi kpó gbɔ go yi nɛ, mɛ jɔ bíbló nɛ, a sɛkpɔ́ Dawo ɖɔ ní a ka bló gbogbo wa lě. Bɔ Dawo ná zé go yi dó bɔ wǎ tínmɛ ná bɔ a ba mɛ ɖé kpɔ́n. A ka nɔ dɔn bó ɖɔ que ɖě nǔ kpɔ́n tɛnmɛ din, mǐ lɛ́ ba gǎn sɛkpɔ́ ɛnɛ. Ɖě a ɖɔ mɔ̌ goyíyí ó byɔ́ gbɛzán towe mɛ. Donc nya gɛ. Fí ɖé a ɖe lɔ nya a ɖe. A ɖe. Tɛ ɔ́ gé nú mɔ̌ sɛ tɛ flɛ́ nya a ɖe. Ɛhɛn, lu mɛ wa ɖɔ lɛ gbata. Ɖɔ fí ɖě mi hu ɖo lɔ. Flɛ́ nya yɛ ka mi yi bo lɛ́ kɔ wa ɖo mɔ. Ganjí. Donc mǐ byɔ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mi nɔ kan xó byɔ́ miɖée ɖo wěkpínkpɔ́n mitɔn mɛ. Bɔ we lɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ pouvoir de la pensée. Nǔlinlɛn mitɔn é ɖó acɛ. A ma xo ɖe zé kpɔ́ to. Awegɔ́ wɛ nyí ɖɔ ɖɛ. Ɖě a kpo lɔ mɛ, a ɖó ɖó canopé ɖokpó, ylɔ́ cadre de vision. Canopé ɖokpó tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ titomɛ gbɛzán towe tɔn. A mɔ agenda ɖě ɖo fínɛ́ a? Ɖě bɔ asi kpó ní mi fɔ́n zán bɔ un kɛ. Mi ɖo kan ɖě mi ná bló lɛ́ɛ bǐ tɛnmɛ. Ɖ'ayǐ xóxó kpó so, timáti ɖě mi ná xɔ mi nɔ kan. Jɛ̌minɔ ɖě mi ná xɔ mi nɔ kan. Aɖǐ ɖě azán mi ɖe sɛ́ mi nɔ kan. Rideau ɖě azán mi mi nɔ kan. Afɔkpa ɖě azán mi mi nɔ kan. Mi ka yi xɔ timáti, mi kan timáti ɖě mi ná wa nǔ nɛ́ bɔ jǒnɔ ka wá ba mi ati jí sɛ lɔ mɛ lo. Ní jǒnɔ ɖé ba mi ɔ́, mi zán fó. Mi zɔn nɔ kan ɖɔ que jǒnɔ ba mi ɔ́, mi zán fó. Mi nɔ xɔ ɖěvo ɖó tɛn tɔn. É zɔ́n bɔ lɛ́ɛ bǐ ɖo hwenu hwenu hwenu. Fí ɖé ɖi ɔ́ bɛ́ programmation din nɛ́. Parce que nǔ ɖě a wa wɛ, é nɔ cí ɖi yě ɖe ayihún da. Amɔ̌ ɖiɖi ɔ́ nɔ byɔ́ mɛ. Avɔ ɖé a dó ɖe sɔ wɛ, yǒ nɔ ɖɔ mɛ papa, avɔ ɖé a dó azǎn tɔn a ma dó a dó égbé ba. Énɛ́ go ná mɛ. Ní a ma mɔ flɛ́ a yi bó zán. Ganjí. Ɛhɛn, a ɖó avɔ. Afɔkpa ɖé a dó ká mɛ lɛ́ɛ yɔ, a ɖó aɖi. Mɛ ma ka ɖu wɛ kpó nɛ́ bó ná bló gbɔn mɔ̌ nɛ́ bó wɔ sɔgan bló gbɔn. Wɛ zɔ́n nǔ ɔ́ ɖɔ que ní a ɖó gbɛtɔ́ ɖé kpókpó titomɛ ná tíin. Fífá nɔ tíin. Xɔzó xó su flɛ́ ɖa ga ɖɔ ma. A ɖɔ maître xó ɖé mi a ɖɔ lɛ́ɛ, lě mi ga ɖɔ ní ma to ma ga ɖe fí bó ɖi ɖɔ to lɛ́ɛ kpɔ́n nɛ́. Titomɛ lɛ́ɛ bǐ nɔ ɖó. Ní lɛ́ ɖó titomɛ. Président Patrice Talon ní ma to to yɔ. Bɔ é ɖo nukún ta kpɔ́n mɛ. Ɖiɖe mɛ lɛ́ɛ kpɔ́n nukún ta mɛ kpɔ́n wɔn. To yɔ ná gba. Mi yě mɔ nɔ ja nǔ wa bó nɔ kpɔ́n ɖɔ que nǔ ɖé bló un ka ɖe ka jló yě a? Éwo, a wa alɔkwɛ flɛ́ kplaja. É jló é kpó ma jló é kpó. É ayi ɖo mɔ̌ wɛ. Mɛ da wɛ mɔ̌ ɖɔ. Yɛ ɖɔ ayi ɖo mɔ̌ wa. Donc mɛ kpó ɖɔ é ɖɔ que gbɛmɛ fí ɔ́, vouloir plaire aux gens, on finit par mal plaire. Jlǒ ná nyɔ́ ná mɛ bǐ, yě nɔ fi yě mɔ dó nɔ nyɔ́ ná mɛ ɖé ba. Donc nyɔ̌ ná hwiɖée, ní é jló yě ná yí we ɖó ɖě a ɖe. É ma zɔ́ jló yě a? Yě ná zɔ́ nɔ ɖě ɖe. Mɛ mɔ̌ bló. Hwiɔ ɖó hwiɔ zɔ́ hwiɖée bló. Parce que hwiɔ ná façonner hwiɖée ɖó ɖě a jló ɖó. Nya nǎwe ɖé nɔ. PAP lɔ mɛ nɛ́ alo PAG lɔ mɛ? PAP wɛ. Nǎwe ɖé nɔ ɖɔ que ma to ní gbɛtɔ́ tó bó cí yě ɖɔhun. Nǔɖé nǔɖé lɔ wɛ ná nɔ, bɔ ɖě un jló ná mɔ. Donc mǐ byɔ́ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ. PAG lɔ, é hɛn PAP lɔ zɔ́n bɔ PAG lɔ sɔ́ kɔ te. PAP lɔ wú yɛ mǐ ná zé ɖó te, bó ná dó ɖa bɔ mɛ bǐ ná vo. Jeune ɖé kpékpé ɖé ɖo tó jí din, bó ba ná bló formation PAP. É ylɔ́ xó so, ou bien é ylɔ́ ɖiɔ zo. Mǐ ná tínmɛ nú mi, nǔ ɖé mǐ ná fán gbɛ, azɔ̌ ɖé mǐ ná wa, mi hɛn mi hɛn étudiant có bó dó bló PAP. Parce que mi ɖó ná nyɔ́ miɖée connaître tɔn mɛ, é ɖo PAP mɛ. PAP lɔ, ɖě mi ná lɛ gle gbɔn, mi ná bló élevage gbɔn, ɖě mi ná yɔ gle mɛ gbɔn, ɖě mi sa gle mɛ mu, nǔ ɖě mi ɖó alɔ mɛ Android, nǔ ɖé jí kpɔ́ bɔ mi hɛn mi ná bló bó ɖó kwɛ. Mais mi yɛ ɖɔ que capital tintan, ɖě a xɔ portable bɔ xɔzú jɔ kwɛ ká xɔ portable, a hɛn a ná jɔ kwɛ ká xɔ hǔn. A hɛn a ná jɔ kwɛ ká xɔ ayǐgba, a hɛn a ná jɔ kwɛ ká gbá xwé, a hɛn a ná jɔ kwɛ ká bló nǔ bǐ. Parce que titomɛ jí a ɖó ká bó lɛ portable. Titomɛ lɔ jí a ɖó ká bó lɛ, bɔ a dó bló nǔ ɖaxó. É ná jlá mi, mɛ ɖaxó ná mǐ ɖe vivɔnu wá nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ. Gbɛtɔ́ nɔ ɖó linlɛn PAP lɔ tɔn ɖě sɔgan wa nǔ bó ná yi nukɔn. Amɔ̌ gbigbɔ ɖěvo nɔ ɖe flɛ́n bó nɔ ɖe tɛn ján wɛ ma sɔgan yi nukɔn. Étɛ́ wɛ nyí ayixa ɖě mi sɔgan ná mɛ e ɖe mǐ kpɔ́n ɖe te lɛ́ɛ bɔ nɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔ jijɔ kpó mɛ ɖé kpó vlavo é hɛn ná líkun ná? Nǔ tintan wɛ nyí ɖɔ que mǐ ná bló consultation ma kpɔ́n dans quoi tu investis. Étɛ́ mɛ a ɖe kwɛ́ towe bɛ́ ɖó? Étɛ́ a entreprendre bɔ nǔ lɔ é ɖe compatible, kɛ ma ɖe compatible. Parce que ní ma bló consultation kpɔ́n ɖɔ nǔ ɖé a zé yɔ, gbɛtɔ́ tíin bo nyí cadreur din bo ɖo gǔdo ce fí din bo ɖe image ɔ́ gúdo ka yi bo ɖe kpínkpɔ́n. Est-ce que c'est dó bló cadrage a? Ka é jló kpɔ́n kɔ azɔ̌ ma tíin, nǔ ma tíin. É nyí wí ɖé d'é mɛ. Il faut aimer son métier. Le métier de l'homme, c'est Dieu. Azɔ̌ ɖiɔ tɔn gbigbɔ zɔn. É bló ɖɔ ɖiɔsú xó so hɛn ná kpɔ́n ɖɔ zin ma. Azɔ̌ ɖě wa un ɖe hɛn azɔ̌ jí a jí. Gbigbɔ mɛ zɔn wa tɔ́ mi ma ɖě mi lɛ́ ga flɛ́n bo kpɔ́n mi din. Yi wɛ ma. Ma ɖó wa azɔ̌ ɖěvo ma. A wa azɔ̌ ɖěvo ɖe PAP mɛ, bɔ mǐ ná créer plan B. A ɖó wɛ jɛ bɔ é PAP towe. Tintan lɛ́ɛ. A nɔ bló animation bɔ é PAP towe. Azɔ̌ nɔ ná agban mɛ bɔ é PAP towe. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, animation sín volet lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ɖo PAP towe ɖa. Donc ní mɛ yi ɖɔ que mǐ ná bló émission ɖo Royal TV, han xó ka yi nɛ́ ɖɔ. Aziza xó. Aziza xó kɛ́ɖɛ́. Azɔ̌ ɖó branche ɖěvo ɖo animation lɔ mɛ. Ton PAP towe ó lɛ́ dó káká bó kpa vǐ. Ɖi kókó ví nɔ. Ton PAP towe lɔ ka télé. Ɖěvo ɖě lɛ́ dó lɛ́ɛ. wɛ ɖuɖu, PAG ɖuɖu, parce que hwenu a bló mɔ̌ wɛ, a te a xɔ moto ka yi, a tɔ avɔ din, mɛ ɖé axi mɛ ɖé ná sa avɔ, a xɔ jɛ, mɛ jɛ sa. Ali alɔgɔ ná to lɔ jan nɛ. Ali alɔgɔ ná to lɔ jan nɛ, to lɔ ní nukɔn sí ka xo wa nɛ. É ná cɛ ná mi. Alǒkan ɖé jí è sɔgan ylɔ́ mi ɖe nɛ́ è ɖó hudó mitɔn? Oo, Hosu, alǒkan ce wɛ 97 71 42 34, 97 71 42 34. 97 71 42 34. Application 229 wɛ nukɔntɔn. Bɔ a ylɔ́ nyɔ̌nu énɛ́, nyɔ̌nu mɛsi wɛ. Xó ɖé kpé ɖé a ná ɖɔ nɛ́, ɖɔ nɛ́ kpódó sísí kpó. Yě mɔ yě nyɔ̌nu mɛsi zán mɛ. Asi mitɔn wɛ. Asi ce wɛ. Femme ɖokpó ɖé un ɖó lɛ́ɛ. Yě mɔ ka nɔ gbɔn flɛ́, gbɔn flɛ́ ɖi ɔ́ ma nyɔ́ mɛ ɖé kpékpé. Ɖi kó ma bó nyɛ a ɖɔ. Alǒkan ɖěvo tɛ́ a sɔ́ ylɔ́? Alǒkan wɛ nyí 97 14 77 53. 97 14 77 53. 97 14 77 53. Bí alǒkan ɖě jí. Alǒkan lɔ nɛ́ bɔ ná ɖɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖɔ nɔ kpɔ́n hwiɖée ní a jɛ mɛ ɖé hǔn ylɔ́ mɛ ɖé bó byɔ́ sɔ́kɛ. Alo pasteur gbɔn gbɔn vodúnnɔ xwé gbɔn ɖo sɔ́kɛ ba dɔn. A ná ma jɛ vodún. Bɔ mɛ ɖé a jɛ ɖo gbɛ bó nyí gbɛtɔ́ tɛnɖótɔ́, a ná ylɔ́ ɖɔ nya Hosu ní wá wɛ sɔ́kɛ mi ma sɔ́ ɖe ablo. Ní jɛ hweɖévonu ná ɖiɔ, ní a ɖɔ mɔ̌ é kpɔ́n te awɔnga, aɖi goyítɔ́ bló, mɛjɔmɛ bló, gbɛtɔ́ nɔ kplɔ́n gbɛtɔ́ yi cimetière, gbɛtɔ́ nɔ kplɔ́n gbɛtɔ́ nɔ dó axwé gbe, ní è ji vǐ gbɛtɔ́ nɔ zé, é nɔ kú gbɛtɔ́ nɔ ɖi. Mi a nyɔ́ ɖɔ que Mawu ɖé ma ja mi kpɔ́n gbé, mi a nyɔ́ ɖɔ que Mawu ɖé ma ja mi hwlɛ́n gán gbé, mi ɔ́ zú kpakpa wɛ húzú jugement ná miɖée lɛ́ɛ, parce qu'à la naissance, c'est l'homme qui te prend, à la mort, c'est l'homme qui te É ná cɛ ná Maître Dao Gbao, mi wá vivɔ ná. Bó yi. Bó yi mɛ ɖaxó. Fí e gbɔn mi ɖe lɔ lɛ́ɛ. É gbɛ́ yi ɖó ganmɛ lɔ ɖo mi wlé. Ya ɖo abɛ ɖé fi su nyɔ̌ ɖɔ que tourner lɔ ɖo yiyi. Mi ɖo fí bǐ gbɔn. Nord bǐ mɛ mi gbɔn. Bamingui wɛ a, Banikoara wɛ a, Kandi, Bembèrèkè wɛ a, Parakou wɛ a. Fí ɖé kpé ɖé mi ɖe, mi ylɔ́ mi. Mi a ɖɔ fí ɖé mi ɖe a, mi ɖe tí tró din bɔ mi ná sɛkpɔ́ mi. Bó ná mɔ kɔ tó savon. Mi ɖó nǔ kɔkɔ lɛ́ɛ, mi ɖó savon, pâte fortifiée, mi ɖó encens, mi ɖó retour à l'envoyeur, mi ɖó azěbló, nǔ ɖé gbé gbɛtɔ́ azán, bɔ azě ma ɖu nǔ ɖé súnnu mɛ, mi ɖó, mi ka ná ɖɔ ami ɖɔ que mi a tɛ́nkpɔ́n, bó ná ɖó feuille de laurier ɖo akpó mɛ, mois de juillet kpódó août lɔ kpó, feuille de laurier ɖó akpó mɛ ami, ayo ɖó akpó mɛ ami, bɔ mi a yi énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukún mi ná ka ɖé ma kpɔ́n ví mitɔn asi mitɔn, mi xɔ yí yɔ̌yɔ́, bó zé ɖó kɔ nú mɛ aví mitɔn lɛ́ɛ, ɖagbe dó tín. É ná cɛ ná mi, Maître Dao kpódó mǐ kpó wɛ nɔ nɔ nǔwiwa Gbɛ ce jí, bɔ mi ɔ́ sú kpakpa un ɖi ɖɔ saturday gbe azǎn 8 tɔn é víví xomɛ mi titewungbe ɖó mi yí nǔnywɛ́ susu zɔn mɛ. Vivɔnu ján wɛ mǐ wó wa ná nǔwiwa mǐtɔn wa. Alǒkan ɖě jí mi sɔgan ylɔ́ ɖe lɛ́ɛ wɛ nyí ɖě ná ɖo jlɛ̌ vǔ ɖé mɛ wá yi to din. Bé má ɖɔ kpowun ɖɔ saturday gbe ɖě ja mǐ ná sɔ́ kpé ɖe nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí Gbɛ ce kɔn to jijɔxo mɛ.